Авансем-и, хаваслӑран та хаваслӑ, ырран та ырӑ, ҫутӑран та ҫутӑ юн кун сунатпӑр эпир сире паян. Пурне те салам, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Юнкун ҫитрӗ! Ҫӗртме уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗ паян эпир сывлӑх сунатпӑр. Студирен ир пулсан кӑларӑмран Эльзяр Александров тата Ирина Лампасова. Чӑнах та, ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗш эрни хыҫала юлчӗ тесен те тӗрӗс пулать. Паян эпир ҫак эрнене тултаратпӑр. План пурнӑҫлантӑр тесен, апла паян пӗтӗмпех туса ӗлкӗрес пулать. Кӑшта каяс килнӗ, ҫитмелле, ҫула ахаль саян кайтӑр. Сӑмах май, Ирина, эсӗ ҫуллахи канусенче мӗн пурнӑҫа кӗртсе ӗлкӗртӗн ҫак ҫулла хушшинче? Шутламалӑх пур чӑнах та. Мӗн ӗлкӗртӗм-ши? Шутлан-шутлан та Элтияр, вӑхӑчӗ шӑвать те шӑвать. Кӑна тумалла-ха, ӑна тумалла-ха тетӗн, пӑхатӑн та эрне те иртсе каять, уйӑх та иртсе каять. Ним те туман та иккен. Чӑнах та, вара шӑпах та ҫакӑн пек шухӑшсемпе ӗнер пӗлетӗн юлташсемпе пухӑнтӑмӑр та теплоходпа ҫул ҫӳреве тухса кӗтӗмӗр. Ой, мӗнле аван. Пӗр сехет анчах Атӑл тӑрӑх питӗ лайӑх. Анчах та ҫак пӗр сехет ман шутпа вӑл питӗ лайӑх пурнӑҫа улӑштарма пултарать, ҫапла ведь? Пыран ӗнтӗ шыв ҫинче шыв вылянине пӑхса хитрет-ха. Ай, Элтияр, савӑнтартӑн та эс апла пулсассӑн пирӗн телекуравҫӑсен те халь кӑмӑл тӳрех ҫӗкленсе кайрӗ пуль-ха вӗсен те теплоходпа инҫете-инҫете ишсе каяс килчӗ пуль. Ытла инҫете илсе каймасть ӗнтӗ. Ну, пӗр сехетре ӑҫта кайса ӗлкӗрен ӗнтӗ. Апла пулсан та вӑл хӑйне евӗрлӗ кӑсӑклӑ ҫул ҫӳрев пулса тухать. Чӑнах та шыв ҫийӗн пыма Атӑл варрипе питӗ урӑхла ӳкерчӗк иккен. Пӗлтӗр каҫпа кайса курнӑччӗ, тӗттӗмре унта ытлашши курӑнмасть. Кӑҫал вара кун ҫутипех питӗ илемлӗ хӗвел аннӑ вӑхӑтра тенӗ пек. Асамлӑ, асамлӑ. Ҫӗнӗ кун пуҫланчӗ, юлташсем, юнкуна кӗтсе илтӗмӗр. Пӗлместпӗр, мӗн кӗтет пире, анчах та ыррине эпир шанма пултаратпӑр, ӗненӳпе пурӑнма пултаратпӑр, пӗтӗмпех лайӑх пуласса та шансах, ӗненсех тӑрар апла пулсассӑн. Чӑнах та, ҫак шухӑшсем, ҫак ырӑлӑх ӑшра пулсассӑн, паллах ӗнтӗ, пӗтӗмпех хитре пулать. Ҫулла вара пирӗн хӗвелӗ те питӗ ӑшӑ, апла пулсассӑн та хӑш-пӗр чухне хамӑрти ӑшӑлӑх кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫывӑх ҫынсене тем тесен те савӑнтарса тӑрас пулать. Эпир ҫывӑх ҫынсене савӑнтаратпӑр, вӗсем пире кунта вара алла ал ҫӑвать тенӗ пекех пулса тухать ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ку шухӑша тӗпе хурса пӗрне-пӗри хавхалантарса малалла ҫирӗппӗн утасчӗ. Тӗрӗсех, алӑ йӗпетмесӗр пит ҫӑваймӑн теҫҫӗ. Ҫапла пулсассӑн, юлташсем, тӑвансем, эпир те ир-ирех сире ӑшӑлӑх парнелесшӗн, ир-ирех савӑк туйӑм кӳресшӗн. Ҫавӑнпа та яланхи пекех ир пулсан кӑларӑма илемлӗ юрӑпа татах та, татах та пуянлататпӑр. Тӑван ял еннелле утатӑп ачалӑхри сукмакпала. Тӑван киле эп таврӑнатӑп, сукмак чӗнет малтан мала. Умри сукмак илсе ҫитерӗ виҫ чӳречеллӗ пӳрт умне. Анне салма яшки ҫитерӗ, пырса эп ларӑп ун ҫумне. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла, аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла, аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Ялти кашни сукмак пит ҫывӑх ҫыхӑнӑран ачалӑхпа. Ирччен килместчӗ тутлӑ ыйӑх, вӗҫетчӗ юрӑ урампа. Вӑрманалла сукмак чӗнетчӗ, васкаттӑмӑр пухма ҫырла. Ӑш ҫумӑр вӗттӗн пӗрӗхетчӗ, илетчӗ хӳтлӗхне ырла. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла, аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла, аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Сукмак пӗр айккипе ӳсетчӗ шеп ҫӗмӗрт йывӑҫҫи пӗччен. Ҫырли сар хӗвелпе пиҫетчӗ, ухаттӑмӑр мӗн пур енчен. Сукмак ҫинче ачалӑх иртрӗ, утаттӑмӑр шкула ирпе. Пулнӑ иртнин саманчӗ витрӗ, сукмаксене шап-шурӑ пирпе. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла, аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла, аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла, аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла, аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Ольга Лукова питӗ илемлӗ юрӑпа пире тӑван ял пахалӑхӗ пирки тепӗр хутчен аса илтерчӗ. Сӑмах май, питӗ вырӑнлӑ юрӑ халӗ ҫимӗк эрни пынӑ май. Ыранччен вӑл пырать-ха. Ачалӑх ҫулӗсене тавӑрчӗ, асаилӳ авӑрне те путарчӗ. Ҫакӑншӑн тав тӑватпӑр эпир пурте. Пӗчӗк пулнӑ эпир пурте. Симӗс курӑк ҫийӗн чупнӑ ҫак асамлӑ самантсем яланах пирӗн чунра, яланах пирӗн чӗрере, яланах асра. Яланах вӑй парса тӑраҫҫӗ, чи пӗлтерӗшли ҫавӑ пуль ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен чылай чухне вӗт ӗнтӗ эпир шухӑшламастпӑр та ун пирки. Вот кӗрсе каятпӑр та хамӑр ӗҫсене. Аха, ҫӳретпӗр, кӑна турӑмӑр, кӑна турӑмӑр пек ӗнтӗ пӗтӗмпех пулса иртрӗ. Ҫав курӑк тӑрӑх чупнисем, аха вӗт унта мӗнле шуса ӳксе шӑлаварсене варалаттӑмӑр. Мӗн чухлӗ шӑлавар варламан пуль тата ытти те чӑнах та ҫав курӑк ҫийӗн чупнисемех пире ура ҫинче ҫирӗп тӑма вӗрентрӗҫ пуль. Тата мӗнле хӑранӑ пуль-ха атте-анне вӑрҫасран ҫапла-и? Хуп-хура пулсассӑн. Унта курӑк пӑнчисене шыва чиксе пӗтереймест тенӗ. Эсӗ вара Элтияр паян ӗҫе чупса килтӗн-и, утса килтӗн-и, е вӗҫсе килтӗн-и? Мӗн ҫине ларса килтӗн-ха? Автобус. А, пирӗн оператор вара Игорь Зверев пӗлетӗн-и ӗҫе мӗнле ҫӳрет? Мӗнле ҫӳрет? Велосипед ҫине ларать те ҫитет. Эп тем пек тӑваканччӗ халь, пан. Пиншаксем тӑхӑннӑ та ун пек ҫӳрес мар хатӗрӗм. Пиншакне килсе хур та спорт тумне тӑхӑн та тепӗр чухне вара чупса килме те пултаратӑн. Чупса килсен вара кунта йӑлтӑртатакан питсене хуплама путрӗ ҫитмест Ирина. Ну, мӗнех, апла пулсассӑн эпир ирхи хускану тума вӑхӑт ҫитни систеретпӗр, юлташсем, тӑвансем. Эпир спортпа туслӑ вӗт. Апла пулсассӑн айтӑр-ха зарядка тӑвар. Пурне те ырӑ кун пултӑр. Эпӗ Алина Алексеева ятлӑ, армрестлинг тата мас-рестлинг енӗпе Раҫҫей спорт мастерӗ. Манпа зарядка тума хатӗр-и? Апла пулсан пуҫлатпӑр. Пӗрремӗш хӑнӑхтару. Малтан кӑтартатӑп. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Халӗ вара ман хыҫҫӑн тӑватпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Иккӗмӗш хӑнӑхтару. Малтан кӑтартатӑп. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Халӗ вара ман хыҫҫӑн тӑватпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Виҫҫӗмӗш хӑнӑхтару халӗ хулпуҫҫисене ҫавӑрттаратпӑр. Малтан кӑтартатӑп. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ тата тепӗринне пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Халь манпа пӗрле тӑватпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тӑваттӑмӗш хӑнӑхтару халӗ кӗлеткене ҫавӑрттаратпӑр. Кӑтартатӑп. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ман хыҫҫӑн тӑватпӑр. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепӗр хӑнӑхтару кӑтартатӑп. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ман хыҫҫӑн тӑватпӑр. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепӗрне 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепӗрне 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Халӗ вара улттӑмӗш хӑнӑхтару ура мышцисене тӑсатпӑр. Кӑтартатӑп. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, хыҫала, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, сакӑр. Халӗ вара ман хыҫҫӑн тӑватпӑр. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, хыҫала, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, сакӑр. Тепӗр урана. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Тепӗр урана. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, сакӑр. Пӗтертӗмӗр. Тепӗр хӑнӑхтару халӗ приседани тӑватпӑр. Малтан кӑтартатӑп. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пилӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Пӗтертӗмӗр. Халӗ вара тепӗр хӑнӑхтару сывласа илетпӗр. Малтан кӑтартатӑп. Сывласа илетпӗр. Сывласа яратпӑр. Сывласа илетпӗр, туртӑнатпӑр. Сывласа яратпӑр. Халӗ вара ман хыҫҫӑн тӑватпӑр. Сывласа илетпӗр. Сывласа яратпӑр. Сывласа илетпӗр. Сывласа яратпӑр. Сывласа илетпӗр. Сывласа яратпӑр. Сывласа илетпӗр. Сывласа яратпӑр. Пӗтертӗмӗр. Пӗтертӗмӗр. Ҫакӑнпа зарядкӑна вӗҫлетпӗр. Пурне те ырӑ кун пултӑр. Спасибо. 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 Оф. Вӑт ҫакӑн пек илемлӗ ирхи хусканусем пулса иртеҫҫӗ пирӗн Фитлав студийӗнче. Алина Алексеевна тав тӑватпӑр ҫакнашкал хусканусем пире кӑтартнӑшӑн, хул-ҫурӑма ҫирӗплетме пулӑшнӑшӑн тата лайӑх кӑмӑл парнеленӗшӗн. Вӑт ҫакӑн пек ирхи хусканусем тусассӑн пахчана тухса ӗҫлеме те ҫӑмӑл. Мӗншӗн тесессӗн нимӗн те ыратмасть, нимӗн те унта чӑрмантармасть, пӗшкӗнен те ҫӑмлан, ҫан-ҫурӑма хытаран та кӗреҫепе чаван йӑнтӑ тата ытти япаласем. Сӑмах май, сӑмах май, ял хуҫалӑхӗнче мӗн тумалли, мӗнле ӗҫсем юлчӗҫ-ши пирӗн? Ӗҫӗсем нумай ҫав кашни кунах тупӑнса пыраҫҫӗ. Ӗҫ кун-ҫул илемӗ теҫҫӗ, ӗҫ ҫынна илем кӳрет теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗ Чӑваш Енри уйрӑмӗн ӗҫченӗсем пире пӗлтерӗҫ. Тата мӗн тумалла-ши, мӗнле ӗҫсем пурнӑҫламалла-ши пахчара? Вӗсене сӑмах. Эх, садри винограчӗ ҫулҫӑ витӗр курӑнать. Чӑнах та виноградран эпир темӗн те хатӗрлетпӗр, темӗн те тӑватпӑр. Виноград ҫимӗҫне питӗ юрататпӑр. Уҫӑ ҫӗрте вара винограда мӗнлерех ӳстермелле-ши? Кун пирки пире Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫин ҫумӗ Олег Николаевич Исаев пӗлтерӗ. Виноград ӗлӗкхи авалхи ҫырласенчен пӗри. Ку ҫырла пирки тӗрлӗрен тӗрлӗ легендӑсем те пур ӗнтӗ. Ку ҫырлана ӗлӗкрен авалтанах усӑ курма пуҫланӑ. Уйрӑмах ӑна унтан иҫӗм ҫырли тунӑ, унтанах тӗрлӗрен тӗрлӗ шурӑ хӗрлӗ эрехсем тунӑ. Ҫакӑншӑн ӗнтӗ виноград вӑл аталанса кайнӑ. Ӗлӗкрех ӗнтӗ вӑл кӑнтӑрта ӳснӗ ҫырла пулнӑ. Юлашки ҫулсенче. Юлашки вӑхӑтра тесен те юрать, пирӗн тӑрӑхра та вӑтам тӑрӑха ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ сортсем килме пуҫларӗҫ. Ҫавӑнпа эпир халь хамӑр тӑрӑхра, вӑтам тӑрӑхра та ҫак ҫырлана ӳстерме пуҫларӑмӑр. Эпир ӗнтӗ хамӑрӑн малтанхи иртнӗ передачӑсенче калаҫнӑччӗ, ку ҫырлана мӗнле ӳстермелли пирки, мӗнле касмалли пирки те калаҫнисем пулнӑ пирӗн. Халь ӗнтӗ ҫак каснӑ хыҫҫӑн ҫуркунне виноград тӗпӗсем вӗсем юлнӑ папкасенчен питӗ нумай туратсем тухаҫҫӗ. Енчен те ҫак туратсене пурне те хӑварсассӑн, ҫак туратсем пирӗннисем ҫак тӗмшӗн нумай пулаҫҫӗ. Ҫак хунавсем ҫинче ҫырлисем нумай пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫырлисем пулса ҫитмессе те пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хунавсем, тӗпсем хӑйсем хӗле хатӗрленсе ӗлкӗреймеҫҫӗ, вара килес ҫула хӗллехи вӑхӑтра хӗл каҫма япӑхрах хӗл каҫаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак виноград тӗмӗсене ҫуркунне нормировать тумалла тетпӗр ӗнтӗ эпир. Мӗн-ха вӑл нормировать туни? Пирӗн, сӑмахран, ҫак тӗм 3 ҫул, 4 ҫулхи тӗм ҫинче тунисем хулӑмах мар вӗсен. Ҫакӑнта пирӗн 80 хунавран, тӳрӗ ӳсекен хунавран ытлашши пулмалла мар. Ку вӑл пирӗн сорт кишмиш запорожский текен сорт. Унӑн ҫырлисем шултрах мар вӗтӗ, тӗшӗсем ҫуккӑ. Питӗ лайӑх сорт вӑл. Симӗс тӗслӗ пулса ҫитет. Питӗ малтан пулса ҫитекен ҫырла вӑл пирӗн. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ пӗр ҫак теме суйласа илтӗмӗр. Мӗнле нормировать тумаллине, мӗнле посынковать тумаллине кӑтартса хӑварасшӑн. Мӗнле тураттисем кирлӗ, мӗнлисем кирлӗ маррине кӑтартса парасшӑн. Кашни уҫӑлтан пирӗн пӗрер хунав тухнӑ кунта ҫӳлтисем. Ку питӗ лайӑх. Анчах ҫапах та вӗсем пӗчӗкрех. Ак ҫакӑнта, сӑмахран, ҫак уҫӑлта пирӗн 2-3 турат тухнӑ. Ҫавӑнпа та эпир вӗсенчен пӗрне кӑна хӑваратпӑр. Ҫаксем вӗсем пӗчӗкреххисем, вӗсем ӗмсе тӑраҫҫӗ сӗткене. Ҫак ытти туратсене аталанма чӑрмантарса тӑраҫҫӗ. Ҫакӑнта пирӗн иккӗ, вӗсенчен пӗрне кӑна хӑваратпӑр. Татса пӑрахатпӑр. Ҫавӑн пекех аялалла пӑхаканнисем вӗсем кайран хӑйсемех хуҫӑлса ӳкеҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗсене татса пӑрахатпӑр. Ҫакӑнта ытларах пирӗн хунавсем ҫакӑнта та ҫак хунав та кирлӗ мар. Ку вӑйлӑраххисене хӑваратпӑр эпир. Ҫакӑнтан ҫупкумӗсем тухаҫҫӗ, вӗсем ҫырла параҫҫӗ. Тала малалла каятпӑр. Ку уҫӑлта пирӗн юлман. Хӗлле сивӗ пулнӑ пулмалла, ҫавӑнта ҫавӑнпа шӑннӑ. Ак ҫакӑнта пирӗн ҫак уҫӑлтан виҫӗ турат хунав тухать. Ҫакӑнтан виҫҫӗшӗ те лайӑх паллах ӗнтӗ. Но ҫапах та вӗсене пурне те хӑвараймастпӑр эпир, мӗншӗн тесен вӗсем пӗрне-пӗри кансӗрлеҫҫӗ кайран, ӳсме чӑрмантараҫҫӗ. Пӗчӗкреххисене татса пӑрахатпӑр. Кунта иккӗшне те хӑваратпӑр кӗсене. Тата малалла каятпӑр. Малалла кайнӑҫемӗн ҫакӑнта ҫак уҫӑлта та пӗрре кӑна, анчах та вӑл пӗчӗкки, ӑна та татса пӑрахатпӑр. Ҫакӑнта пӗчӗккисем пур. Ҫаксене татса пӑрахатпӑр. Малалла, малалла кунта аялтан тухаканнисене иккӗшне те иккӗ пӗрне тататпӑр, пӗрне хӑваратпӑр. Ак ҫакӑнта пирӗн икӗ хунав вӗсенчен пӗрне те хуҫса пӑрахатпӑр. Ҫак аялла ӳсекеннине, паллах, ку кӑна та татсассӑн юрать. Ҫапах та ҫак тем начартарах пулнипе эпир ӑна хальлӗхе хӑваратпӑр-ха. Кунта малалла кайсассӑн, малалла кунта пирӗн пӗрер анчах. Вот ҫакӑн чухлӗ хунав пулсассӑн ҫак тӗп валли ҫитет. Тепӗр утӑм вӑл. Ҫак хунавсем вӗсем ӳснӗҫемӗн малалла ҫӳлелле хӑпарса пыраҫҫӗ. Вӗсен ҫак ҫулҫӑ хушшинче ҫӗнӗ кӗске пӗчӗк хунавсем тухаҫҫӗ. Пасынок тетпӗр ӗнтӗ, пӗлетпӗр ӗнтӗ, помидор ҫинче те, хӑяр ҫинче те посынковать тӑватпӑр тетпӗр. Ҫавӑн пекех винограда посынковать тумалла. Ак ҫак ҫулҫӑ хушшинчи ҫаксене вӗттисене татса пӑрахмалла. Енчен те вӗсене татса пӑрахмасассӑн, вӗсем малалла ӳсеҫҫӗ, вӑйланса-вӑйланса пыраҫҫӗ. Ҫак тӗмсем вара чӑтлӑх пек хупланса каяҫ те, и вӗсем виноград тӗмӗ, тымарӗсем тӑрантарса ӗлкӗреймеҫҫӗ ҫак ҫӳлти туратсене те. Ҫавӑнпа та вӗсем япӑхрах ӳсеҫҫӗ, ҫырлисем пулса ҫитмеҫҫӗ. Ҫакӑн пекех ҫак хунав ҫинче те татса пӑрахатпӑр. Вӗсем вара ҫӑмӑлланаҫҫӗ те, ҫаксене татнӑ хыҫҫӑн хӑйсем тӗмӗсем вӗсене ҫак шпалерӗн тытса тӑма та ҫӑмӑлтарах пулать. Ҫакӑн ҫинче вот ҫупкӑмӗсем тухма пултараҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул, паллах, шӑннипе вӗсем питӗ нумаях мар. Ҫакӑнта бурака. Кайран малалла ӳснӗҫемӗн куратӑр ӗнтӗ ҫакӑнта аялти пирӗн тимӗр пралук карнӑ эпир. Ҫӳле ҫак полипропиленовый шпагат тетпӗр ӗнтӗ, ҫавна кӑна карнӑ. Паллах, тимӗр проволокӑпа тусассӑн лайӑхрах. Эпир кунта ҫак шпагатпа турӑмӑр. Вара ҫаксене ҫак шпагат ҫумне ҫыхса хуратпӑр. Ҫакӑн пек. Ҫыхса хӑваратпӑр та. Кунта халь пирӗн, паллах, пӗр туратти кӑна иккӗмӗш шпалер ҫине ҫитнӗ. Ыттисем ӳснӗҫемӗн тӳрлетсе ҫыхса пыратпӑр ҫакӑн пек. Чӑнах та ӗнтӗ ҫак иҫӗм ҫырли пирӗн халӑх хушшине нумай пулмасть кӑна килчӗ пулин те ҫав кӗске вӑхӑтрах чи юратнӑ ҫырласенчен пӗри пулса та тӑчӗ. Мӗншӗн тесен халь миҫе тӗрлӗ кӑна сорт ӳстерме пуҫламарӑмӑр ӗнтӗ, кашниех йӑтӑнса ҫырла парать, вӑл ҫырлисенчен темӗн те тӑва та пуҫларӑмӑр. Апла пулсассӑн ҫавӑн пек улшӑнса пырать те вӑл пурнӑҫ. Малтан кун пек кӑштахӑн-кӑштахӑн кӗрет те кайран вара кашни пахчарах ҫитӗнме пуҫлать. Тӑрӑшса пурнӑҫланӑ ӗҫ лайӑх тухӑҫ патӑр апла пулсассӑн сад пахчаҫӑсене эпир ӑнӑҫу сунатпӑр. Кӗр кунӗнче тухӑҫне те лайӑх пуҫтарса илмелле пултӑр. Винограчӗ те пултӑр, панулмийӗ те пултӑр, ытти мӗнпур ҫимӗҫ те лайӑх ҫитӗнтӗр. Ну мӗнех, Илтияр, паянхи кӑларӑм темипе те кӑштах паллаштарар пулӗ. Паян вӗт-ха чупу кунӗ темелле. Чӑнах та, паян чупакансен кунӗ, паян чупатӑр пулсассӑн, чупма юрататӑр пулсассӑн, сирӗн чӑн-чӑн уяв. Мӗншӗн тесессӗн кирек мӗнле чупакан ҫын та чупу кунне уявлама пултаратех. Ҫавна май эпир ыйтӑм та хӑвартӑмӑр яланхи пекех Чӑваш Ен наци телерадиокомпанин ушкӑнне кӗрсе паллаштарсамӑр. Ытларах эсир вӑрӑм дистанци чупма кӑмӑллатӑр-и е ытларах сире кӗскерех дистанци парӑнтарма килӗшет? Тархасшӑн кӗтетпӗр. Хальлӗхе вара илемлӗ юр парнелетпӗр кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче тӗл пулӑпӑр. Пирӗнпех пулӑр. Тӗлӗкри пек туйрӑм эп паян хама. Урӑххипе куртӑм сана вӑйӑра. Куҫусем ҫиҫетчӗҫ санӑн ун чухне. Тутусем йӑл кулчӗҫ пӑхса ун ҫине. Ах, мӗн-ма-ши сарӑ кайӑк, сарӑ кайӑк турат ҫине лараймасть? Ах, мӗн-ма-ши, ах, мӗн-ма-ши, Турӑҫӑм кала мана. Ах, мӗн-ма-ши, сарӑ кайӑк, сарӑ кайӑк турат ҫине лараймасть? Ах, мӗн-ма-ши, ах, мӗн-ма-ши, Турӑҫӑм кала мана. Шухӑшсем каяҫҫӗ аякка инҫе. Пулаймарӑн эс манпа, пултӑн тепринпе. Ах, мӗн-ма-ши сарӑ кайӑк, сарӑ кайӑк турат ҫине лараймасть? Ах, мӗн-ма-ши, ах, мӗн-ма-ши, Турӑҫӑм кала мана. Ах, мӗн-ма-ши сарӑ кайӑк, сарӑ кайӑк турат ҫине лараймасть? Ах, мӗн-ма-ши, ах, мӗн-ма-ши, Турӑҫӑм кала мана. Ах, мӗн-ма-ши сарӑ кайӑк, сарӑ кайӑк турат ҫине лараймасть? Ах, мӗн-ма-ши, ах, мӗн-ма-ши, Турӑҫӑм кала мана. Ах, мӗн-ма-ши сарӑ кайӑк, сарӑ кайӑк турат ҫине лараймасть? Ах, Акӑ кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗ те пуҫланчӗ, апла пулсан сирӗнпе пӗрле Ирина Лампасова. Ильдияр Александров, эпир тепӗр хут мӗнпур телекуравҫӑна сывлӑх сунатпӑр, ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ юлташсем. Чӑнах та, ырӑ кун пултӑр тетпӗр те, пирӗн ӗнтӗ умра пӗр тӗллев ларать. Пирӗн сире май килнӗ таран ытларах пӗлӳ, информаци парас килет. Ҫавӑнпа та атӑр-ха эпир сирӗнпе Чӑваш Республикин историйӗпе, хамӑр тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ чи сумлӑ ҫынсемпе паллашӑпӑр. Ҫак самантра кунран-кун рубрика. Апат-ҫимӗҫ хӑрушсӑрлӑхӗн халӑхсем хушшинчи кунӗ. 1941 ҫулта Ҫӗмӗрлери йывӑҫ тирпейлекен комбинат Г-11 десант планерне кӑлармалли пирки калакан хушӑва илнӗ. 1955 ҫулта Канашра ачасем валли музыка шкулӗ хута янӑ. 1963 ҫулта Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Кульцавра икӗ хутчен социализм ӗҫӗн паттӑрне Сергей Кроткова халалланӑ палӑк уҫнӑ. 1964 ҫулта Канашри пионерсен ҫуртӗнче таврапӗлӳ музейне йӗркеленӗ. 1987 ҫулта Шупашкарта иртнӗ хӑвӑрт утакансен Совет Союзӗн чемпионатӗнче Елена Николаева ентешӗмӗр 5 ҫухрӑм парӑнтарса Европа рекордне кӑтартнӑ. 1999 ҫулта Шупашкарӑн кӑнтӑр тӑрӑхӗнче Никита Бичурин ӑсчаха халалланӑ палӑка уҫнӑ. 2006 ҫулта куҫ микрохирургийӗ тытӑмӑн Шупашкарти уйрӑмӗ тӗлӗнче Святослав Федоров ячӗпе палӑк лартнӑ. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Чурпай ялӗнче 1937 ҫулта Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Ен ял хуҫалӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Ленинская искра колхоз ертӳҫинче нумай ҫул тимленӗ Аркадий Айдак эколог ҫуралнӑ. Орел облаҫӗнчи Верхний Жерновец салинче 1925 ҫулта Канашри чукун ҫул станцийӗн ӗҫ-хӗлне аталантарассишӗн нумай вӑй хунӑ Сергей Черников социализм ӗҫӗн паттӑрӗ кун ҫути курнӑ. Тутарстанри Элмет хулинче 1951 ҫулта Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Валентина Милославская ҫуралнӑ. Кун-ҫулпа паллашрӑмӑр, паллӑ ҫынсемпе паллашрӑмӑр. Халӗ вара шутласа ларатӑп та, ҫак йыша лекес тесессӗн, ҫакӑн пекех Чӑваш Ен, Раҫҫей историйӗнче йӗр хӑварас тесессӗн сывлӑхлӑ пулмалла вӗт. Тӗрӗсех апла пулсан сывлӑха упрамалли майсене яланах шырамалла, тӗрлӗ сӗнӳ-канашпа та усӑ курмалла. Яланхи пекех Ольга Артемьева пӗлтерӗ сывлӑха еплерех упрамалли пирки каласа кӑтартӗ. Ыра ир пултӑр пурне те. Медицина рубрикине пуҫламалли вӑхӑт та ҫитрӗ. Мана тимлеме хатӗр пулсан пуҫлатпӑр. Суту-илӳ вырӑнӗсенче тӗрлӗ улма-ҫырла туянса ҫиме пулать. Пурте вӗсем организма тӗрлӗ енлӗ усӑ кӳреҫҫӗ. Паян персик ҫинчен калаҫӑпӑр. Ҫак ҫимӗҫре калийпа железо микроэлементсем нумай. Тӗпчевсем хыҫҫӑн 100 грамм персикра ҫур кило пӗвер какайӗнчи чухлӗ железо микроэлемент пулнине палӑртнӑ. Куншут вӑрри вӑл ҫу паракан ӳсентӑран шӑмӑсемшӗн усӑллӑ иккен. Унта кальци микроэлемент нумай. Ҫавӑнпа та куншут вӑррине уйрӑмах ача кӗтекенсене тата аслӑ ӳсӗмри ҫынсене ҫиме сӗнеҫҫӗ. Шӑмӑсене ҫирӗплетме ӑна талӑкне 100 грамм ҫисен ҫителӗклӗ. Ҫавӑн пекех вӑл цинкпа тата фосфорпа пуян. Анчах та варикоз, сосудсемпе тата тромбсемпе йывӑрлӑхсем пулсан куншут вӑррине ҫиме тытӑнса тӑмалла, вӑл юна ҫӑратать. Панулми тӗсне кура унӑн усӑлӑхне пӗлме пулать иккен. Симӗс панулмисенчен аллерги сахалрах пулать теҫҫӗ. Кӗлеткен ытлашши виҫинче хӑтӑлас текенсене те симӗс панулми ҫиме сӗнеҫҫӗ. Хӗрлӗ панулмисенче вара калори тата железо микроэлемент нумай теҫҫӗ. Ӑна пӳре, пӗвер чирӗсемпе аптӑракансене ҫиме сӗнеҫҫӗ. Сарӑ панулмире пектин пур, ку ытлашши холестеринпа кӗрешме пулӑшать. Паянлӑха ҫакнашкал усӑллӑ канашсем пулчӗҫ. Чипер пулӑр! Ольга Артемьева, питӗ пысӑк тав та пуҫ сире пире ҫакӑн пек сӗнӳсемпе савӑнтарсах тӑнӑшӑн. Вӗсем пуррипе эпир чипер йӗркеллӗ пурӑнма пултаратпӑр, хамӑр сывлӑха пӑхса тӑрса. Пенси таранчченех пурӑнса ҫитме пултаратпӑр. Эдиар, эсӗ пенси пирки калаҫа пуҫларӑн. Эс шутламастӑн нихӑҫан та ун пирки. Паллах, шутлатӑп, мӗншӗн пӗлмелли питӗ нумай. Ман кукамай та пур, вӑл пенси укҫи илет. Манӑн анне те пур, вӑл та пенси укҫи илет. Ман анне кӑҫал кӑна тухрӗ-ха пенсине. Вара пенси укҫи илсе курчӗ-ха. Илчӗ. Сана вара савӑнтарчӗ-и? Хӑйне савӑнтартӑр-ха пӗрремӗш пенсипе кунта. Мӗн мана савӑнтарса Пӗрремӗш пенсине мӑнукӗсене пурне те парса пӗтерчӗ пуль-ха. Ҫапла тӑваканччӗ вӗсем. Пӗлмес хӑйӗнчен ыйтас патӗнче. Ну мӗнех, чӑнах та калаҫмалли нумай, мӗншӗн тесессӗн пирӗн телекуравҫӑсен йышӗнче те пенсионерсем сахал мар пулӗ. Халь эпир калаҫӑва малла вырӑсла ӗнтӗ ертсе пырӑпӑр. Ҫавна май юлташсем, тӑвансем вырӑс чӗлхи ҫине куҫатпӑр. Еще раз доброе утро, дорогие телезрители. И у нас сегодня в гостях управляющий отделением Пенсионного фонда и социального страхования по Чувашской Республике Чувашия Валерий Петрович Николаев. Доброе утро, Валерий Петрович. Как началось сегодняшнее утро? Доброе утро, уважаемые телезрители. Добрый, доброе утро. День начался прекрасно. Хорошая погода. Первое мероприятие с утра у вас. Поэтому а настроение? Я думаю, что день состоится, настроение хорошее. Отлично. Это очень хорошо, когда настроение с утра самые положительные. У нас вообще много вопросов накопилось. Прежде всего, с каких пор пенсионный фонд и фонд социального страхования стали единым учреждением? Это как так получилось? Они объединились? Было принято решение, и оно правильно было, чтобы решение было принято об объединении двух фондов для того, чтобы гражданам было проще. Потому что контингент, наши клиенты, вот раньше обращались в фонд социального страхования, в пенсионный фонд, сейчас объединили фонды, и граждане в одном месте получают полный спектр услуг. Ну, если брать инвалида, они и пенсию получают, ежемесячную выплату, и технические средства реабилитации. Соответственно, решение было принято в прошлом году, это был принят закон. И с 1 января этого года по всей стране, в том числе и Чувашской Республике, сотрудники фонда бывшего социального страхования и пенсионного фонда работают в составе одного коллектива. Работа у вас стала больше. Под брендом уже, как говорится, Социального фонда России. Под единым, как единая организация. Также мы узнали о том, что вот совсем недавно порядка 25 тысяч жителей Чувашии получили уведомление о будущей пенсии. Что же это за уведомление? Да, совершенно верно. С прошлого года началось, этот закон предусмотрено, это началось информирование. Кто-то, может быть, помнит, был период, когда рассылались извещения в виде конвертов, писем, письменных. Это давно было уже, многие уже не помнят. А сейчас это законом предусмотрено, что ежегодно всем лицам, которые достигли 40-45 лет, значит, соответственно, женщины и мужчины, Социальный фонд России информирует путем направления в личный кабинет на ЕПГУ информацию, всю касающуюся будущей пенсии. То есть, что содержит это уведомление? Это информация о периодах стажа, которые будут в последующем учтены при расчете пенсии, о величине пенсионного коэффициента, который выработан на момент формирования уведомления, сведения о стоимости пенсионного коэффициента, величине фиксированного, ну и в целом о размере пенсии, которую человек сформировал на сегодня. Для чего это делается? Для того, чтобы человек заранее задумался о будущей пенсии, потому что ключевое, о пенсии надо думать с молодости, и, соответственно, если человек хочет получать ощутимый размер пенсии в будущем, он должен думать заранее и формировать ее, контролировать ее, и по ходу уже трудовой деятельности снимать все вопросы, которые у него могут возникнуть. А есть граждане, например, которые пенсионного возраста уже достигли, но пенсия для них не предусмотрена? Или всем платят пенсию? Вот, очень интересный вопрос. Пенсия предусмотрена для всех, но есть, да, отдельные случаи, когда человек достигает пенсионного возраста, а мы ему не можем назначить пенсию в силу того, что он не выработал право. У него нету, он за всю трудовую деятельность не имеет 15 лет официального стажа трудового. Либо там не страховой период не набирается, либо недостаточная величина индивидуального пенсионного коэффициента. То есть есть определенные минимальные требования, на основании которых определяется право на пенсию. Если право есть, то мы уже переходим к расчету размера. И, к сожалению, есть вот такие случаи, когда человек уже вроде как подошел, пора на пенсию, а он практически не выработал то, что требуется. А кто-то уже досрочно выходит на пенсию? Да, есть категория людей, которые досрочно, ну, начну, наверное, с женщин. Законодательство, оно вот как бы ориентировано на поддержку материнства. Если мы говорим про матерей, которые родили, воспитали до 8 лет трех детей, они уходят на пенсию, имеют право выйти на пенсию на 3 года раньше общего срока. Если четверых детей, на 4 года. А женщин, которые родили, воспитали матери пять и более детей, то они, как и раньше, 50 лет, они уже могут претендовать на пенсию. Стаж наверняка тоже влияет. Стаж влияет, ну, если говорить про размер пенсии, когда переходить, если опустить переходные моменты, которые связаны, мы говорим о чем? О чем? Что минимальное требование для определения права – это 15 лет стажа должно быть. Да. Если мы говорим о влиянии стажа на размер пенсии, то до 2002 года он влияет, потому что это было другое законодательство, он трансформируется в пенсионные коэффициенты. А после 2002 года стаж, он только для определения права. Самое ключевое – это заработная плата и взносы, которые с него по ней начисляются и уплачиваются. Хотелось бы вернуться к гражданам, которые пенсионного возраста достигли, но получить ее не могут все же. А на что они могут рассчитывать? Ну, в том случае, если, например, вот нет трудового стажа столько, проработали, например, на той же стройке, где официально это не трудоустраивалось. Вот они могут через 5 лет обратиться и для получения уже, для оформления социальной пенсии. Но есть люди, которые чуть-чуть не хватает. Но это надо доработать этот период и обратиться за этот. Вот вы затронули вопрос где-то на стройке. Вот она как раз ключевой момент, что вот вы, наверное, имели в виду неофициальную занятость, да? Да, вот информирование, о чем мы начали говорить, как раз делать для того, чтобы люди посмотрели и увидели, что ну, думать сейчас, потому что потом будет поздно. Угу. Таких людей, конечно, немного, но вот законодательство предусмотрено информирование. Хотя каждый человек, он может в любой момент зайти в личный кабинет на портале госуслуг, получить выписку лицевого счета, эти данные получить. Но когда в административном порядке приходит уведомление, ну, проще посмотреть, увидеть и подумать о своей пенсии, вспомнить о своей будущей пенсии. Наверняка многих телезрителей также интересует вопрос, потому что они имеют накопительную часть пенсии. Вот, хочется побольше уже узнать, как же можно ею распоряжаться. Да, распорядиться. Как же можно? Здесь, наверное, надо начать с того, есть ли вообще пенсионные накопления, да, средств пенсионных накоплений. Это, опять же, как? Посмотреть этот индивидуальный лицевой счет. Это получив выписку через портал госуслуг. Ну, те, которые не пользуются этими услугами на портале госуслуг, то прийти в клиентскую службу социального фонда и получить ее. Если там есть суммы, потому что были периоды, когда появился накопительная составляющая, потом с 2014 года взнос уже не уплачивается на накопительную. И следующее, посмотреть, а где эти деньги находятся. Это может быть в социальном фонде, либо в негосударственном пенсионном фонде. И, соответственно, уже обращаться, соответственно, в негосударственный пенсионный фонд, либо в социальный фонд. Какие выплаты предусмотрены? Три вида выплат. Первая выплата – накопительная пенсия. Вторая выплата – единовременная. Это единовременно, когда вся сумма накопившаяся выплачивается одной выплатой. Это в тех случаях, когда расчетный размер накопительной пенсии, ну, условно говоря, попытались мы рассчитать накопительную пенсию, она небольшая. Смысл ее растягивать, малыми долями платить, лучше всю сумму вернуть человеку. Если, значит, накопительная пенсия составляет менее 5% от суммы страховой и накопительной пенсии, то мы принимаем решение по закону и выплачиваем всю сумму человеку на счет в банке. И третий вариант – это срочная выплата. Это человек определяет, за какой период можно выбрать, скажу так, эту сумму. Но это касается как раз именно только участников программы ДСВ, так называемой формы добровольного взносов. Это многие участвовали в ней. И, а также для женщин, которые направили средств материнского капитала на накопительную пенсию. Угу. Такое тоже бывает. Угу. Спасибо огромное, Валерий Петрович. Еще очень много вопросов, но времени, к сожалению, у нас не так много. Может, Лидия, у тебя есть вопросы еще? Мне все понятно. Дорогие телезрители, у нас в гостях был управляющий отделением. Фонда пенсионного и социального страхования по Чувашской Республике Чувашия Валерий Петрович Николаев. Мы его благодарим. Спасибо огромное. Желаем вам хорошего дня, удачного дня, и чтобы все... Сложных вопросов не возникало. Да. Спасибо вам, всем позитива и удачного дня. Юрӗ, туссем, эпир вара кӗске юрӑ тӑхтавӗ тӑватпӑр та. Тепӗр хӑнапа паллашма васкатпӑр. Тӗнчере пурах асамлӑх, ӑраскалӑм ҫӑлтӑртан эс кӗтен кун-ҫула. Чӗремре пурнать ачашлӑх, ҫук телейлӗ ҫын манран чунра синкер ҫулла. Ҫутӑ та таса малашлӑх, халь шаккать ман кантӑкран чӗнсе санпа ҫула. Чӗнсе санпа ҫула, чӗнсе санпа ҫула, инҫе ҫула. Тинех сана кун-ҫулӑмра тӗл пултӑм, ҫак тӗнче тӗлӗнмелле пит савӑк эс манпа. Хӗмӗ чӗрене сана шанса паратӑп, эс упра ӑна ачаш чунпа, эс ман шӑпа. Хавассӑн ҫӗн телей сукмакӗпе утатпӑр, никама манан мар, ыйтатӑп эс ан пар. Мана эс упрасан, савӑнса эс упрасан, эс упрасан. Пӗр санпа анчах эп пайлӑ, сапӑр чун ачашлӑхне эс кирлӗ пӗр мана. Ҫутӑ тунсӑхпа пайлашӑп, курӑн эс чун илемне эп кӗтрӗм пӗр сана. Пурнӑҫра санпа эп пайлӑ, пӗлтерсе ӗмӗтсене чӗрем шанать сана. Чӗрем шанать сана, чӗрем шанать сана, савса сана. Тинех сана кун-ҫулӑмра тӗл пултӑм, ҫак тӗнче тӗлӗнмелле пит савӑк эс манпа. Хӗмӗ чӗрене сана шанса паратӑп, эс упра ӑна ачаш чунпа, эс ман шӑпа. Хавассӑн ҫӗн телей сукмакӗпе утатпӑр, никама манан мар, ыйтатӑп эс ан пар. Мана эс упрасан, савӑнса эс упрасан, эс упрасан. Тинех сана кун-ҫулӑмра тӗл пултӑм, ҫак тӗнче тӗлӗнмелле пит савӑр эс манпа. Хӗмӗ чӗрене сана шанса паратӑп, эс упра ӑна ачаш чунпа, эс ман шӑпа. Хавассӑн ҫӗн телей сукмакӗпе утатпӑр, никама манан мар, ыйтатӑп эс ан пар. Мана эс упрасан, савӑнса эс упрасан, эс упрасан. Ну, мӗнех, эпир каларӑмӑр ӗнтӗ, пирӗн пата тата та хӑна килсе ҫитет тесе вӑл килсе ҫитрӗ, унпа кӑштахран паллаштарӑпӑр. Пирӗн кунта комментарисем вӗҫсе ҫитнӗ, вӗсемпе те паллаштарса хӑваратпӑр та вара хӑна патне куҫатпӑр. Паян эпир чупмалли кун тесе каларӑмӑр. Пирӗншӗн вӑл чи, мӗнле каламалла та, халӑхра чи анлӑ сарӑлнӑ, кашни ҫын тума пултаракан ӗҫсенчен пӗри, спортсенчен пӗри. Мӗншӗн тесен эпир пурте хӑвӑрт утма та, чупма та пултаратпӑр, техникине анчах пӗлес пулать ӗнтӗ, хамӑра сиен кӳрес мар тесессӗн. Ҫавӑнпа та чупу кунӗ пирки эпир те калаҫас терӗмӗр. Кунта Елена Иванова пирӗн пата хурав та вӗҫтерсе ӗлкӗрнӗ. Салам Ирина тата Элтияр. Ирхине чупма пулмасть, мӗншӗн тесен ирхине вӗренме каятӑп. Анчах та, паллах, физкультурӑра чупап, паллах, кӗске дистанци анчах тет. Аха, кода Татидарская ҫырнӑ Ырӑ кун Иринӑпа Илтияр чупасси кашни кунах мар, анчах ман пурнӑҫра пур тӗслӗхрен кая юлсан пулать. Виҫӗм ҫул ҫу пуҫламӑшӗнче онлайн-марафона хутшӑннӑ, 5 ҫухрӑм таран пӗчӗк дистанци илтӗм. Мӗншӗн тесен ун чухне чирлерӗм. 19 минутра чупса тухрӑм. Темиҫе ҫул каялла пӗр вӑхӑтра каҫсерен чупма хӑнӑхнӑччӗ. Ҫавӑн чухне хама лайӑх туйма пуҫларӑм. Манӑн пӗлӗш 40 ҫул хыҫҫӑн чупма пуҫларӗ те ӑна килӗшрӗ. Кайран ҫурма марафонсене хутшӑнса наградӑсем илме пуҫларӗ. Халӗ вӑл кашни кунах тренировка тӑвать, 21 ҫухрӑм таран чупать. Чупни нумайӑшӗшӗн юрӑхлӑ, кирек хӑш вырӑнта та хутшӑнмалли спорт тӗсӗ тенӗ. Вот, питӗ интереслӗ япала. Чупни патне 40 ҫула ҫитсен куҫса кайнӑ тесе. Эпӗ пӗлетӗн-и, мӗн асӑрхарӑм? Ман питӗ нумай паллакан спортсмен. Малтан вӗсем хӑвӑрт утассипе, кайран тӑрук чупма тытӑнаҫҫӗ. Шӑпах та ҫакнашкал маттур пике пирӗн патра хӑнара. Вӑл Раҫҫей спорт мастерӗ. Ҫапла. Кристина. лайӑх палаҫҫӗ, курнӑ. Ага, Кристина Кострова пирӗн патра хӑнара, чипер пике. Ырӑ кун пултӑр, Кристина. Салам пурне те, ырӑ ир, Элтияр, Ирина. Чупсах килтӗм пуль паян пирӗн пата. Чӑн та калап, васкарӑм. Хусканусем тирпе туса ӗлкӗреймерӗм. Хусканусем ӗнтӗ кунта килнӗ май пулчӗҫ манӑн. Чи пӗлтерӗшлӗ алсене ҫемҫетсе ӗлкӗрнӗ-ха вӗт хасарланнӑ. Алсене ҫемҫеткеленӗ, урасене те ҫемҫеткелерӗм. Кристина нумай пулмасть ҫеҫ. та чупсах ҫитрӗм сирӗн пата. Нумай пулмасть ҫеҫ симӗс марафон пулчӗ ҫапла вӗт-ха. Шупашкарта ирттерчӗҫ. Хутшӑнтӑм тет. Мӗнле вӗт-ха вӑл? Пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ-ха вӑл. Йышӑнтӑм. Пӗрремӗш ҫӑмӑл пулмарӗ ӗнтӗ, анчах та 10 ҫухрӑм ҫине валли регистраци тухрӑм та малтан сайтра. Вара ҫав паллӑ кун ҫитсессӗн хатӗрлентӗм, пӑшӑрхантӑм, стартран тухрӑм, вӗҫсе тухрӑм, пӗрремӗшех вӗҫсе тухрӑм, пӗрремӗшех вӗҫсе килтӗм финиша. Мӗн чухлӗ халӑх вӗт-ха унта, мӗн чухлӗн чупрӗҫ пулӗ, унта шутласа кӑларма та ҫук. Чӑн та, чупас енне вӗт-ха вӑл чи пӗрремӗш тӗллев сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса пымалли япала тейӗпӗр. Ку ӗнтӗ вӑл масса ҫине вӑйлӑрах массӑллӑ тӑвасшӑн кун пек марафон япалисене. Ҫавӑнпа та мӗнле калаҫ, любительсем те, профессионалсем те пур вӗсен хушшинче. Юратакан, ахаль чупма юратакан ҫынсем те питӗ нумайччӗ. Спортсменсем те сахал мар. Спортсменсем те сахал мар. Кристина, эсӗ вӗт-ха эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх Раҫҫей шайӗнчи спорт маҫтӑрӗ хӑвӑрт утассипе. Чӑн та. А чупма мӗнле пуҫларӑн? Мӗнле куҫса карӑн вӑл пулӑм патне? Хӑвӑрт утассине пӑрахрӑм та ӗнтӗ студент вӑхӑчӗ пӗтрӗ те малалла ӗҫлеме пуҫламалла профессипе ҫапла вӗт вара кунта ӗнтӗ профессионаллӑ чупкалама, уткалама йывӑртарах, мӗншӗн тесессӗн чӑн та ӗҫлемелле. Ӗҫ вӑхӑчӗ пиллӗкчен, саккӑрпа пиллӗкчен йывӑртарах пуль И вара чупас енне куҫса карӑм. Вот ҫакӑн пек чухне ман ыйтас килет, хӑвӑрт утасси вӑл чупассинчен йывӑртарах-и е ҫӑмӑлтарах-и? Темшӗн мана аса илсессӗн хӑвӑрт утасси йывӑртарах пек туйӑнать, мӗншӗн тесен кунта питӗ техника кирлӗ. Техника кирлӗ, кунта судьясем нумай, сана кашни утӑмрах тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Чупма пуҫламарӗ тесе-и? Ага. Чупнӑ чухне хуть тем, хуть темле чуп эс. Айккине таянса чупатни, умнелле ӳпӗнсе чупатни. Кунта вара хӑвӑрт утассинче чӑн та техникӑллӑ спорт, вид спорта теҫҫӗ. Вот интереслӗ, а вот чупакансенче ман пӗрмаях пӗр япала ыйтса пӗлес килет. Чупнӑ чухне мӗн туян эс? Чупса пыратӑн, мӗн, мӗн сан пуҫра, мӗн ӑшра пулса иртет ҫав вӑхӑтра? Хыҫалта кам чупать-ха тетӗп. Хыҫалта куҫ ҫук-ха. Ага, вот симӗс марафонра унта 5 километр пӗр енне, каялла тепӗр 5 километр. Вара ҫав поворотне тунӑ хыҫҫӑн пӑхрӑм эпӗ, кам ман хыҫра чупать. Пурне те паллатӑн пуль-ха. Паллатӑп ӗнтӗ ӑна, эсир те паллатӑр пуль тетӗп. Мальвина, Мальвина пулчӗ. Ага, паллатпӑр. Мальвина Михайлова Петрова. Вот. Пӑхрӑм та, аха теп, ман тата ҫавӑн чухлӗ пур-ха теп вӑхӑт пӑртак, пӑртак канса илсе мар-ха ӗнтӗ. Хамӑн темпа ӳстермелле е чакарма та пулать-и, ҫав момента пӑхса илтӗм пӑртак. Тата чупнӑ чухне тӗрлӗ шухӑшсем пур. Соревнованинчен те вӑл урӑх шухӑшсем. Ахаль тренировкӑра, ахаль чупма тухнӑ кун вӑл тата урӑх шухӑшсем. Ӗҫ хыҫҫӑн пӗтӗм. Пӑшӑрханнисене пӗтеретӗн ҫав, мӗнле калас, хобби тес пати, хобби. Йывӑр шухӑшсем сирӗлеҫҫӗ. Йывӑр шухӑшсем сирӗлеҫҫӗ. Апла ҫывӑхарах паллашар-ха Кристина ӑҫта ҫуралса ӳснӗ, ӑҫта ҫитӗннӗ тата спортпа мӗнле туслашнӑ? Шкултах, шкултах чупнӑ пулӗ-ха, шкултах утнӑ пулӗ. Йӗпреҫ районӗнче, Туҫа ялӗнче ҫитӗнсе ӳснӗ, ҫав ялтах шкулта вӗреннӗ, пӗрремӗш класа кайнӑ. Кунта вара ман палӑртса хӑварас килет манӑн пӗрремӗш учителе физкультурӑпа Вячеслав Александрович Петров калӑпӑр, мана ку ҫул ҫине тӑратрӗ. Кайран вара халех каласа хӑварас килет, шкул учителӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ студент вӑхӑтӗнче ман тренер пулчӗ Иванова Эльвира Николаевна тесе чӗнеҫ хӑвӑрт тытас енӗпе тренер пулчӗ. Ҫак ҫынсем мана, паллах, ҫак спорт енне тӑратрӗҫ. Питӗ нумай пӗлӳсем пӗлтӗм, хӑйсен опычӗсемпе паллашрӑм. Вот ҫапла 9 ҫул пӗтернӗ Туҫа ялӗнче, кайран Йӗпреҫ шкулӗнче вӗрентӗм. 2 ҫул 10-11, унтан вара Чӑваш патшалӑх университетне кӗтӗм истори факультетне вӗренме. Чупакан истори капла пулсан, ҫул пекех хӑвӑрт чупас пулать. Ҫапла, ирлӗ-каҫлӑ. Ирпе малтан парӑсене кайиччен ирпе улттӑра пуҫланать те тренировка саккӑрччен, кайран вара парӑсем хыҫҫӑн тепре тӑваттӑпа улттӑ ҫиччӗччен унта мӗнле пулать. Ҫавӑн пек. Мӗн чухлӗ чӑтӑмлӑх кирлӗ? Паян вара пиллӗкре ирпе тӑрсассӑн аса илтӗм. Ах, ҫавӑн пек кашни ҫул, ҫичӗ ҫул хушши эп вӗт-ха теп тӑнӑ, чӑтнӑ, тӳснӗ, савӑннӑ, хурланнӑ, темле эмоцисем те пӑшӑрханса курнӑ те теме пулать. Халь паян кӑна пултаратӑп-ха терӗр пулӗ. Ну, питӗ калаҫас килет татах, Кристина Тайма пуҫ пирӗн пата килсе ҫак вӑрттӑнлӑхсем пирки каласа кӑтартнӑшӑн пӗртик питӗ интереслӗ пӗлме, мӗн туять спортсмен чупнӑ чухне, утнӑ чухне. Чӑнах та, малашне те ӑнӑҫусем пулччӑр, ҫитӗнӳсем пулччӑр. Чи пӗлтерӗшли вара сывлӑх пултӑр кунта, сывлӑх пултӑр чунра. Чӑн та. Пурне те сывлӑх сунатӑп. Чупӑр, утӑр. Салам вӗҫтерес килмест тата? Салам вӗҫтерес килет. Аннене, пӗтӗм ҫывӑх тӑвансене, мӑшӑра мана хавхалантарса пынӑшӑн питӗ пысӑк тав. Вӗсемсӗр ӗнтӗ, хамӑн учительсемсӗр ку ҫул йӗркине епле тӑраттӑмччӗ-ши? Малашне те ҫитӗнӳсем сунатпӑр. Чи кирли вара сывлӑхлӑ пул, Кристина. Пирӗн пата килнӗшӗн тав Эсир те сывлӑхлӑ пулӑр. Чупма пуҫлӑр вара. Юрать, килӗшрӗмӗр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем чӑнах та вӑхӑт питӗ хӑвӑрт шӑвать. Кӑларӑм та вӗҫленсе пырать. Ҫавна май эпир яланхи пекех тав тӑватпӑр пирӗн ӗҫтешсене Эльдияр Александрова. Ирина Лампасована. Артур Егоров инженера, Игорь Зверев оператора, ҫавӑн пекех Ирина Ильина режиссера. Ҫапла, тайма пуҫ сире тата телекуравҫӑсем пирӗнпе пӗрлех пулнӑшӑн, ире пирӗнпе пуҫлама кӑмӑл тунӑшӑн. Чипер! Тепре тӗл пуличчен!